narorira abantu abange bagotebia embarambamba ng'a narorira abantu abange bagotebia embarambamba amang'ana yagucho nayakogenda. At times we may not like things the way they are done by some other individuals, lakini rende na intu tobwente ko batorera anti yake tomanye ng'a we should be accommodative. We accommodate views cy'omuntu omuso omuntu ndi bona strict ile nasi okorora omuntu akora igintu gebyo tangeti kwa be standard measure yogote bangana kintu bibwenete kokorwa. Ask myself ngorete the standard measure ngana kintu bibwenete kokorwa nabo omuntu yo magotenga bari tukine tase tutangeti gotenga na kero kene gitini kieto tichangeti gotenga. Bono, allow me to say a few things. One, ikitabu kia Philippians chapter 1 verse 18. I don't know what's in your okay, I see what then? Only that in every way, whether in pretense or in truth, Christ is proclaimed, and in that I rejoice. Yes, I will rejoice. Kero paura okwana naba Filipi gako batebi ngomanyete. Abantu mbali bagocha bachake koradi enchiri asokori gikibesa abantu mbali bachake koradi enchiri asenjira yo hani obokabutu omuntu agokoraga n'enchiri egento nga pretense bona mana kubulinga we bona what does it matter omuntu narandi asobori mo n'ekibesa akorigia prosperity gospel yabwate muntu ngo orandi ale kiroto tageti. What does it matter egento ngeringana ki all in all Kristo nkorandi wale ono manyete enchera nero bwate otagete kurande Kristo in your own way na enchera nero bwate otagete nga abantu they should only preach Christ in your own prescribed way you bege tororo no enchiri diri kogenda bunayo embarambamba na bwate enchera ya akotoya nyasawe tinganje tinchira agotoya lakini yo ininche I don't know go sinya sai nanje tinchira agotoya so engana yane ne ringa enchire tu achakire bono ngana yo le standard measure yogo te byo monto ngo bwenete go sasima this way igo bwenete go gotera this way ine enchira etabweneti ko bwa mono ekero to go chasigisa go kyo mugushi engana ya kabire ngo kwanera ase embaramba mane ringana ki to bwenete go monte binge embaramba enchire yo gotera kurumaega twarorire buna gotera ri sansiba makuru nyau no ene kero bagotera ri na babosagero enchira gotera twarorire kurumaega igotari bona chak lakini bono omentire style yende na kero kendo korangere tu dangerous ya sare abaishugo cha kumia omotebi no bororo ngana kimbarambamba ekero kuminyoka igogotera iga haki na boranya wale kuumire bono ikeye sarakasi aso bororo lakini rende ntocho tomanyona erato tebinga inkieke gekogera akominyoka iga chinguru chinyinga bwate ebitume binga kolia irinde tomanyenga ninki but tutaraigeraga abu it is negento kiengenchonga tunyare koba accommodative onyo muntu ubwate birengererio bire bingao na birio bwate na haya kabango iborango bongo otebengana ki na inje tigamba accommodative ono lirio omonto omanabulitiga ndomboronja akabeiroro kurumaega abantu bakire kiringara bagotenga ngekiringara ngora ero twanyanje ire gucha no muntu ndagacha na ndomboro ondete yona ko baburi abantu bayikirenga kimono bakucha bagotera busa yani urucho muntu agotera getiriana nobody has ever complaining ngana ki abantu bagotera you are singing neke ya ondete yo complaining lakini bono kego ikase mbaramba bagokora in his own style ere unique kiro muntu mupashire. My message ni yes nabura abe tuwanchenjereria agokora nabura abe kugogia chete lakini ekero kurigereria ringana ki kiro muntu na kwente ko ba advice lakini into banga ni into standard measure yoko te bio muntu ngana kya kwente ko behave into ba into standard yoko be kiro muntu ngana ki ai no kwente ko tere no kero yomo igarangeri ko bwaye nenchire yarangeri in fact no gote banga na ki enjiri goradi were nerandiwa ase motive ngia ne ase birengereria ibe what does it matter igororia na yakurandi in fact enjiri ene yakurandi omanyene enjiri ene haro na ndekera ne rata getirandi bono nare gusigite mbaramba banga yegenderera buno gokora lakini omanyenga na gi safety first gokora amangana abeire bube kanyake na ndo bwate bibirio je koru musanio ekoro kingora ngora ekiagera enjiri onde tayo nyemanyite
kero yomo ikakona koligi na inchen koliginde no na barandi bali bachiete tioro chiba gakora tu ngaba somete bukunga mpaka bakayekora yaya kero yomo ikago some bibilie omoika ona kumuigolera buna korengana omuigolire igasa abantu baito ndararwa sabateri nte sabategere baito na bali baguturigere chisemo chonzi chiagushi asotegere to munu yongo kwana nelingana ki igotogo tebanga umuntu nasalia kurwa sekinyoro kuna bone yamate umwana ona abo mubi tuligo chukumushiyarere isikali bono tebenga bono wadu sariri kiango yaya igogo chenyumba omokanye ngora omotebinga mangana sarikiriga tigango tokero subia lakini bono kogenda social media kogenda kerase ni mbarambambe ukuramu no hana yale ko baigo naki bitombira korete tindigo supporting gi akolini ne kiego senekebe no engana ngokwana ne lingana ki kero yo mamu uchanane take over the right way bono lento tale ukanya nkorake erinde tuchire mangana roti so gukora erinde getego tebangana ki embarababa onye konyi wete go so kodigeti mai de clip ikin ko ikera kire utambe chen ko gote binde rane ko gote bi kana na lero ngana ki ekeruro cha manto bago na kubori ngana kyo kole binto to bai so ko ti cha ma to tebe nga ba were to bobe haya abande mbale bako kenire tia maya ande bago tebe nga aki barababa enchira go tera nga will never be the same amangana go tera ehembuya ubwate kira odikiao lakini amarahamika hakire njira rendo kale gokoranga ugwetereria yake gaki bono aerigereria otegerera abantu bonsi nande tungusomo yotebenga abantu bantebirwo lakini abantu baito ko batebinga na inwe tikatoligie njira togotebio umuntu minto ko chago umuntu ndo chaka ngando gasinini twachagire kumochongeri kabisa ekerata arengo ororo esemo ya gospel haro ntwale ko kwana kiri bono rende tutakwira ngara tugira ngora abantu baito jetindi go chigota banga tuwa support kero umuntu ngakende yonsi yago ebinto mbire to support mbire to tali go support abantu bale bagata banga umanyite nga jali shingyo umuntu akoranga mo support ebinto mbire to go support lakini nende kero yekire gano batanga mbarambamba na etegero iguna kyanto bagateba lakini abantu baito kanyankoro tiga bono mojo moto chana ne kurwa ngaito gotamera guchirinde kebenki amonyene ono nto weitera tikatu ikaranse tukwane ngona ngora so buororo tumanyengana kitogo konya na kubwa mono to go support ni twasite orino ntire abagusi global radio samangi abagusi global radio.com